pasangan baru El Rumi dan Syifa Hajo tampaknya kian mesra saja. Pasangan selebriti yang resmi jadian belum lama ini belakangan kerap menunjukkan keromantisan. Syifa dan El sudah tak ragu untuk menunjukkan kasih sayang terhadap satu sama lain. Terbukti, mereka semakin sering terlihat bersama dan menemani dalam kesehariannya. Bahkan, El Rumi dan Syifa Hajo sudah tak malu-malu lagi mengakui hubungan tersebut. Jika sebelumnya sempat menutupi, kini keduanya bangga menyebut diri sebagai kekasih satu sama lain. Seperti baru-baru ini, Syifa Hajo terang-terangan memperkenalkan diri sebagai pacar dari El Rumi. Momen itu terjadi ketika pemeran Mermaid in Love ini bercengkrama dengan Baby L, anak pedangdut Lesti. Tanpa ragu, Syifa menyebut dirinya sebagai kekasih dari putra pasangan Ahmad Dhani dan Maya Estianti tersebut. Pacar abang, maaf abang memfoto. Pertama abang ya, kedua El Rumi. Semuanya sama abang aja nih. Mau abangnya nggak mau sama iya, abang foto. Melihat itu, warganet sontak ramai memberikan reaksi. Mereka ikut baper melihat Syifa Hajo yang kini sudah tak ragu mengakui dirinya sebagai pacar El Rumi. Tak sedikit pula yang menyebut sikap Syifa menggemaskan kala dirinya dengan bangga menyebut nama sang kekasih. Wih, ada saja ya tingkah pasangan baru ini yang selalu sukses bikin gemas. Kalau menurutmu gimana Sobat Brilion? Tulis di kolom komentar.